بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على الرسول محمد خير الأنام. Wo koolaa ka duŋ naŋ ka groupe moolu bee kontoŋ, miŋ keta qanaatu Khazinatul Faraidi al Usul al Fiqhiya. Ka ɲiŋ dindiŋo la audio domondiŋ jinkaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ kumandi nuŋ sunnamoo la, ko a mu sunnamoo le ti. A be diyaamu kaŋ bundaalu la, a maŋ bundaalu minnu ye a loŋ ko a maŋ i kuŋ niŋ a neŋ bo ɲoo to. A ye a faŋ ke ko a be diyaamu kaŋ londoo le la, a ye a tara sarti a maŋ tara diyaamu kaŋ londi kuu la. I ye a loŋ moolu ɲanta feeroo ke la baake, aniŋ moolu ɲanta i wakkili la baake, ka bula londoo nooma ka a karaŋ. Kana sii i buloolu muumee bee laa ɲoo kaŋ. I maŋ tara karaŋo la, i maŋ tara feŋ na, i maŋ tara masayikhoolu bayindi la, ka taa masalalu bo i ɲoo to minnu ye a loŋ ko i dunta i bulu ɲoo to, fo ka sii doroŋ, i ye i buloolu bee laa ɲoo kaŋ, miŋ diyaata i ye ka a fo. A loŋ ko i ka sayi wo moo foloolu minnu la kumakaŋo kaŋ, wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i karanta le, i ye londoo bayindi le, fo wo bee booriŋ koolaa jee le mu lallumoolu naata naa ka naa i taskiya ka i seneyandi ka a yitandi ko lonnaalu le mu i ti. Imma Imaamu Sha'abi miŋ ite be i faŋo dambendi i ye a kaŋ wo la, a ye a tara wo tambita siloo miŋ na ite maŋ feŋ ne loŋ wo to. At-Tabaqatul Kubra a naata jee le, i ye a moyi le i ye miŋ fo Imaamu Sha'abi ye jee, ka a fo ko, Ibn Sa'id ye miŋ fo, ka a fo ko, ما رأيت أحدا أعلم بالسنة الماضية من الشعبي. A ko a maŋ moo kiliŋ loŋ, a maŋ moo fanaŋ je miŋ ye a loŋ ko a ye kiilaa la sunnoo, a ye a moyi, aniŋ moo foloolu la taaraŋ siloo, ka a moyi, ka a fahamu, miŋ tambita Imaamu Sha'abi la. Wo ye wo soto karaŋo le kono, parce que i ye Imaamu Sha'abi, i ye a ɲininkaa le, i ye londoo i ye a soto ɲaadii le, aniŋ i ye londoo i ye a muta ɲaadii le. A ye miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye londoo soto tawakkul wa ijtihad. Ka i tuku Ala la, aniŋ ka i faŋo ye wakili, i ye taa londoo ɲiniŋ. A maŋ ke tamakkul, ka sii ka i buloolu bee fayi ɲoo kaŋ, i ka a fo ko Ala bi naa sooneyandi la le. Wo ye a tinna niŋ ite ye masala wo masala moyi, i ye bori a kamma, i ye a jaabi, i maŋ tara karaŋ na, i maŋ tara karaŋ kuu kuntu. I ye a tara wo moo kendoolu muumee bee moolu ka diyaamu minnu la kuwo to. Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, a ye muŋ ne fo? A ko lonnaa naani bi jee. A naata taarikhoo doo to, lil Khatib al-Baghdadi, ka a fo ko Sa'id ibn Musayyib, temboo miŋ na a tarata Madina, a ɲoŋo maŋ tara Madina londoo to, Sa'id ibn Musayyib ɲiŋ, a la jamaanoo kono. Waatoo miŋ na sahaabiyolu jamaa faata, Sa'id ibn Musayyib ɲoŋo maŋ tara jee. Hakke, muŋ ne ye a tinna wo keta, ka a yitandi ko itelu ɲoŋolu maŋ tara wo tembe temboo to? Muŋ ne ye a tinna wo keta? I la wakiloo niŋ i la soobeeyaa le ye a tinna wo keta. Woto ɲiŋ mu daruura le ti ntelu taaliboolu muumee bee kaŋ, a keta suufi kundaa ti wo, a keta sunna kundaa ti wo, moo kiliŋ a maŋ daa i ye ka i buloolu fayi ɲoo kaŋ i be fondinkeyaa waatoo kono, ite maŋ tara karaŋ kuu kuŋ to, walla i ye karaŋo dati, i ye domondiŋ ki jee doroŋ, i taata Sikoba majilisoolu le kono karandiroo la, a ye a tara ite maŋ i karantaa baŋo foloo. Wa kadhalika, i ye wo le fo koteke Amiru Sha'bi, a ɲoŋo maŋ soto Kufa bankoo kaŋ. Temboo miŋ na a be Kufa, a ɲoŋo maŋ soto jee hakke miŋ saabu kamma, londoo saabu kamma la, lallumoolu ka wo fo. Wolu bee ye londoo soto muŋ ne la, i dunta masayikhoolu le nooma ka bankoolu bayindi, ka taa karammoolu muta puru i ye i karandi londoolu la. Doolu bi jee, wolu siyo be sanji 40 i be londoo karaŋ na. I ka a je bii ntelu dindiŋolu la, minnu ye a loŋ ko n siyo maŋ sanji 20 sii foloo, n bee ka taa sii, walla n maŋ sanji 13 sii, 14, n bee ka taa sii, n ka n buloolu fayi ɲoo kaŋ, n ko n be karandiroolu la. Hani miŋ ye a loŋ ko a danta ɲiŋ kitaaboolu le to jaŋ, ɲiŋ duumalankoolu to, komi minnu danta walla i ye Khalil le karaŋ fiqho to, walla i ye Alfiya le karaŋ baŋ, walla Maraqi le baŋ, wolu jamaa le bii ka taa sii, i ko saayiŋ karaŋo banta le. I buka i je walaa daa boo la koteke, i buka i je moo doo ɲininkaa la koteke. Hakke muŋ ne mu, ntelu taalibe kundaa be lanfuriŋ soko Mandinka kundaa to bii, Ala maa ali fula m bee ma. Ntelu be lanfuriŋ karaŋ kuwo to baake, m maŋ tara kuu kuŋ to. Parce que niŋ miŋ ye domondiŋ noo doroŋ, bii wo ka taa sii le, wo ko a be kuu doolu la, moo buka soŋ intiqaaloo ke la. Bee ka tara siiriŋ ko m be n faamaa la majilisoo le kono. Nte te finti la ka taa karaŋo na dulaa doo to, m be karaŋ na wo dammaa le bulu. Moolu sotota minnu ye a loŋ ko wolu faamaa ɲolu mu walafirilaalu le ti, kitaabu bondilaalu le ti. Ma'a zalika, i ye i faaɲolu la korodaalu bula, i taata ka taa londoo bayindi. Ali be wo le ke la diina ka sii ɲoo kaŋ, ka ali buloo fayi ɲoo kaŋ tenti tenti la doroŋ, ali ka a fo ko miŋ diyaata ɲiŋ, niŋ masala wo masala naata, ali lafita ali ye diyaamu jee. Niŋ wo be ke la, ali be feeroo ke la, ali ye intiqaaloo ke, ali ye bo sii wo dulaa to, ali ye taa londoo ɲiniŋ. A be wo le ɲaama, Alhasanul Bashari, a fanaŋ temboo miŋ na a be Bushra bankoo kaŋ, doolu ko temboo miŋ na a be Sham, ate le mu jee muftiyo ti, moo buloo te a kaŋ londoo la karoo la. Bari niŋ i ye wolu kiliŋ kiliŋ naa bee ɲininkaa, i ka muŋ ne fo i ye, i ka a fo i ye le suutaɲaa jaŋ ŋa a soto wo le la. M maŋ a soto ɲiŋ saa, m maŋ a soto bulu fayi ɲoo kaŋo la. M maŋ a soto bulu fayi ɲoo kaŋo la. Wo le ye a tinna Sufyan ibn Uyayna a ye ɲiŋ fo ka a samba fenke, Tarikhul Baghdadi lil Khatib. A ye ɲiŋ fo Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la saayiboolu koolaa. A ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, moo saba naata soto moolu kono. Kiilaa la saayiboolu koolaa, saayiboolu faŋo kono Ibn Abbas ɲoo maŋ tara saayiboolu kono. Aniŋ Imaamu Sha'bi, a fanaŋ maŋ tara ɲoŋolu kono a zamanoo kono. A be wo le ɲaama Ath-Thawri, a fanaŋ maŋ tara a fulaŋolu kono. Hakke ɲinnu bee niŋ i ye i ɲininkaa, ali ye londoo soto muŋ ne la? Kuu kiliŋ i ka wo le fo i ye, i ka a fo i ye le ko suutaɲaa jaa, ŋa londoo soto wo le la, aniŋ wakkiloo, aniŋ ka wuli ka dulaalu bayindi ka taa londoo ɲiniŋ. Diina ka tara siiriŋ ali la suwo kono jee to, ite ye a muta ko londoo be wo doroŋ ne to, i te wuli la ka taa londoo bayindi moolu bulu, i ye a muta masayikhoolu la. Masala jaŋ le miŋ ye a loŋ ko moo si a suutee noo i faŋ ye kitaaboo kono. I ye a suutee i faŋ ye. Bari niŋ i naata wo masaloo ɲiŋ juubee, i te taa firiŋ noo la komi a ɲanta firiŋ na ɲaamiŋ. Wo fanaŋ ye moolu batandi baake. Masaloo doolu bi jee, i ye a tara kitaaboo kono, ite faŋo ye a suutee le muŋ bi jee. Bari jumaa le be wo firiŋ na i ye? Lallumolu le be a firiŋ na i ye, minnu ye a loŋ ko i siŋo bambanta londoo kono. Wo buka soto noo siyo kono fo ka maamaŋ ne ka taa londoo ɲiniŋ ka wuli. Saayiŋ waatoo be daamiŋ, a sutiyaata le. Waatoo be daamiŋ, a sutiyaata le puru moolu ye ɲoo sutee ka wuli ka taa londoo ɲiniŋ. Niŋ i ye doolu fanaŋ je minnu ye a loŋ ko i ka tara siiriŋ le suwolu kono, i ka a fo haa, bii moolu buka ɲoo maakoyi, ɲiŋ ne ye ntelu la Mandinka kundaa, ɲiŋ ne ye ntelu batandi. A felenti karannaa soobee wo soobee wo miŋ ye a loŋ ko i be a muta la ka a buloo wulindi karannaa kundaa to bii. Wo be dooyaa la baake ntelu kono le. Wo le ye a tinna n karawmaa ka a fo bii, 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 niŋ i ye moolu sindi ko suruwaalu ye sii jaŋ maafaŋo la, fuloolu ye sii jaŋ, doolu ye sii jaŋ. Ŋa a juubee jumaalu le ye Alfiya tanka jaŋ, walla jumaalu le ye Maraaqi tanka jaŋ. I si fuloolu buloo muta i ye i wulindi, i ye suruwaalu buloo muta i ye i wulindi, i be ntelu Mandinkoolu le tu la siiriŋ. Muŋ ne ye a tinna wo bee be ke la? Ntelu buka soŋ soobeyaa la karaŋo na. Nte mama keta teŋ ne, niŋ miŋ karanta, a ye domondiŋ karaŋ, wo ka taa mama kidimandoo le la. Wo ko a ka taa mama la buŋ ne kidimandi, londoo buka ɲiniŋ. Fo feeroo le ye kiliŋ moolu ye wuli ka taa londoo karaŋ. Imma ite muŋ be wo diyaamoo la wo dulaa to, a maŋ ke ko moo ite ye feŋ wo feŋ je safeeriŋ, i ɲanta wo bee fo la le, walla ite ye a miira wo bee mu tooɲaa le ti, hani. Kuu te wo ɲaama de. Feŋ doo be safeeriŋ, wo maŋ sahayaa fo ali hakilimaayaa wo to. Haa, fo ka hakilimaayaa wo to. Kuu wo kuu i ye a je, ite ye a loŋ, i maŋ a loŋ, i ye a fo fo i ye fansuntaa fo jee. Muŋ ne ye a tinna ite faniyaa fo la? Parce que i maŋ soŋ karaŋo la. Wo le ye a tinna Omar ye ɲiŋ fo, a ko, nte nene maŋ moo je, ما رأيت أحدا أكثر أن يقول إذا سئل عن الشيء لا علم لي به من الشعبي. A ko n maŋ moo je miŋ ye a loŋ ko, a maŋ miŋ loŋ, ka a koyindi kenebaa to ka a fo moolu ye nte maŋ ɲiŋ loŋ. N nene maŋ moo je miŋ tambita Imaamu Sha'bi la wo bundaa to. A maŋ miŋ loŋ, hani dindiŋ ne ye a ɲininkaa a la, a ka a fo le n maŋ ɲiŋ loŋ, a ye i dee jee. Imaamu Sha'bi, wo mu a daa jikoo le ti. Bari bii, ntelu maŋ tara karaŋo la, n maŋ soŋ karaŋo la. Moo bee ko fo a ye ke muftiyo ti ɲiŋ WhatsApp to. N be wuli la le, ŋa taa karaŋo la, wo koolaa n be naa ke muftiyo ti, walla n be naa ke doktooroo le ti. Bari ko ka sii ka i buloo fayi ɲoo kaŋ teŋ, i ka a fo doroŋ a bi naa sooneyaa la, a bi naa sooneyaa la le, ntelu mama ɲolu be teŋ ne nuŋ. Wo maŋ taa moo bo de. Niŋ i lafita i ye tara i mama ɲolu la buuɲaa kaŋ, i tarata buuɲaariŋ ne ɲaamiŋ, i ye a loŋ ne wolu ye kitaaboolu lelu safee, i ye londoolu lelu karaŋ, aduŋ wolu maŋ wo safee sooneyaa kono. Woto fo ite miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ i lafita wolu la buuɲaa ɲoŋo la, fo i ye feeroo ke, i ye i wakili, i maŋ miŋ loŋ i ye a fo n maŋ a loŋ, i ye wuli i la saatewo to walla i la bankoo kaŋ, i ye taa bula lonnaalu nooma, i maŋ miŋ loŋ i ye a fo i ye. Wo le ye a tinna Muhammad a ye ɲiŋ fo le, a ko kuma la noo ne ko Imaamu Sha'bi a ye ɲiŋ fo a ye, a ko a ye ntelu ka n malu baake le, n maŋ miŋ loŋ ka a ɲininkaa. A ko a ye, atelu ko ali ka n malu le, ali maŋ miŋ loŋ ka a ɲininkaa. Ite maŋ miŋ loŋ, i ko i ka n malu le ka taa wo ɲininkaa. A ko a ye ko fo ali maŋ a moyi, malayikoolu ye miŋ fo Ala ye. I ko a ye, لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Malayikoolu ye muŋ ne fo Ala ye? I ko a ye londi te ntelu bulu, fo niŋ Ala ye miŋ fo n ye. Woto malayikoolu maŋ malu daamiŋ puru ka i la jaahiliyaa yitandi Ala la. Muŋ ne ye a tinna ite be malu la puru ka i la jaahiliyaa yitandi, i maŋ miŋ loŋ puru moolu ye a fo i ye? I si a loŋ wo le to ko, ntelu maŋ lafi karaŋo na, n lafita too le la, walla n lafita alifaalu ka n faŋ muura alifaalu la faani baa la, wolu ye miŋ ke nuŋ kooma, puru bii ŋa bula wo buuɲaa kono, wo maŋ taa ke noo. Wo buuɲaalu be soto la le, من بعد نزع الروح, niyo la boo koolaa, a be soto la wo le kono. A be soto la wo le kono. Fo i ye wakili le, i ye taa sii, i ye taa karaŋo la, wo koolaa i lafita kumoolu minnu fo la, i si i fo noo. Wo koolaa i lafita kuwolu minnu fo la, i si i fo noo. Haa. Wo le ye a tinna Imaamu Sha'bi a ye ɲiŋ fo le koteke. A naata kitaaboo to ke miŋ too la Hilyatul Awliya. A ko londoo, العلم أكثر من عدد القطر. A ko londoo le siyaata samaa jiyo ti miŋ ye a loŋ ko a ka jii naŋ duuma. Londoo miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, wo le siyaata samaa jiyo ti. فخذ من كل شيء أحسنه. Feŋ wo feŋ, londoo wo londi, i be a betemaa le taa la, i ye wo karaŋ. N bota miŋ fo la i ye teŋ, a maŋ ke ko londi wo londi, ite ye a je ko i ɲanta londi wo londi, i ye a je ite ɲanta a fo la le, ite be a loŋ na le ko feŋo doo safeeta, wo maŋ sahiyaa. Miŋ sahiyaata, i ka wo le taa karaŋ feŋo kono, miŋ maŋ sahiyaa, i ye wo landi, i kana a fo moolu ye, puru ɲiŋ saabu kamma la, i kana taa moolu wisiwaasi. I kana taa moolu wisiwaasi. Wo le ye a tinna Imaamu Sha'bi ate wo le fo, فخذ من كل شيء أحسنه. Londoo wo londi i ye a karaŋ, miŋ sahiyaata jee, lallumoolu ko i ye ɲiŋ ne sahiyaata, wo taa. Miŋ ite ye a loŋ ne ko wo maŋ sahiyaa, i ye wo landi. A ye Qur'aana aayoo ka sembeŋ tuyandiraŋo to dulaa, Ala ka a fo daamiŋ to, فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. I si joŋolu seewandi minnu ye a loŋ ko i ka i lamoyi kuma kendoo la, i ka londoo lamoyi, i ka naa bula feŋo nooma miŋ sahayaata jee aniŋ miŋ beteyaata jee. Miŋ maŋ beteyaa i ka wo fayi. I si wo joŋolu seewandi arijanoo sotoo la. Woto, a maŋ ke ko ite ye feŋ wo feŋ je a be safeeriŋ ɲiŋ kitaaboolu kono, ite ɲanta loo la le, ite ko i ka naa wuru wo le ti. Ite be a loŋ na le ko londi dinkiraa to, wo te keeriŋ jee. Wo te keeriŋ londidulaa to de. I maŋ miŋ loŋ, a fo maa la ye de, kafoo la waroo kana tinna i ka feŋ fo Ala la ɲiŋ diinoo kono, ɲiŋ mantoo jamaa ye, i ka feŋ fo miŋ ye a loŋ. Imaamu Sha'bi, biriŋ i ye a ɲininkaa, a ko لا أدري, londoo ka a fo maa loŋ, نصف العلم, wo fo mu londoo talantee le ti. Wo fo mu londoo talantee le ti. I ko miŋ na maa loŋ. Bari ite hakkiloo le dooyaata, i hakkiloo maŋ wara fo i ye a miira ko ka loo ɲiŋ WhatsApp to ko i la connexion siyaata. Kumakaŋolu minnu diyaata i ye, i ka naa i ka i fo moolu ye, moo toolelu fanaŋ ka bula i nooma wala i ka i muta ko ite mu lonna le ti. I be a loŋ na le ko laakira moo wo moo ye miŋ fo ɲiŋ diinoo kono, i ye miŋ fo ɲiŋ diinoo kono, Ala be i joo la wo la le. Wa Ala be i joo la wo la le. Woto, ɲiŋ ne mu kumoo ti miŋ ye a loŋ ko n si a soto puru ka a jindi ka a fo i ye, ɲiŋ puru تنبيها لي ولك. A ye ke nte niŋ ite bee kunundiroo ti. Aniŋ fulanjaŋo fanaŋ be miŋ fo la, wo le mu moolu, taaliboolu miŋ ye a loŋ ko m bee be karaŋo la. Moolu si feeroo bee ke, i ye wakili londoo ɲiniŋo la, i ye wakili baake fanaŋ Mansa Tallaa siiɲooyaa la. A maŋ ke ko i be i faŋo suulandi la feŋ doo le la miŋ ye a loŋ ko a niŋ londoo maŋ ke kiliŋ ti. Hani, ite muŋ be londi ɲiniŋo la, walla i ye londi ɲiniŋo kumaasee, kuu kana tara ite hammoo to niŋ a maŋ ke londoo ti. Bari bii moolu be siiriŋ suwolu kono, i te soŋ na finti la, bari i be lafiriŋ too la, i be lafiriŋ fanaŋ puru moolu ye i buuɲaa, hani niŋ i ye a tara sarti feŋ te i kuŋo kono. Taaliboolu jamaa faŋo a be siyaariŋ ntelu le kono. Niŋ miŋ hani Lakdariya wo le karaŋ, walla miŋ danta makaama. Saayiŋ bituŋ wo be daawa le kumaasee la duniyaa kono, wo te soŋ na londoo kote ka taa feŋ karaŋ na jee. Wo siifaalu le hani safeeroo i buka a ke noo. Niŋ i ye duŋ leetara soobee wo safewo la, puru miŋ si taa noo duniyaa kono, a te a safee noo la, parce que muŋ ne mu, ate, a maŋ feŋ karaŋ, parce que moo ye miŋ karaŋ, i ko فاقد الشيء لا يعطي, booto koloŋo buka feŋ bondi noo. Feŋo miŋ ye a booto koloŋo, niŋ i lafita maaloo bondi la, i te feŋ soto la, parce que feŋ te a kono. Woto wo le ye a tinna fo moolu ye wakili ka londoo ɲiniŋ ka bo siiriŋ, ka a fo la Ala bi naa sooneyaa la, haa, Ala de wo ka a sooneyaa le de. Bari tamakkul, ka i buloolu bee fayi ɲoo kaŋ, i ka a fo Ala bi naa a ke la le. Wo buka londoo sotondi. Wo le ye a tinna, m be wo le fo la bii. Ite aniŋ nte ɲoŋo muumee bee. A maŋ ke ko ite be tara la diyaamu diyaamu la ɲiŋ WhatsApp to feŋ wo feŋ, niŋ i ye a je wo le ɲanta ka fo. Ka kumoolu fo doroŋ, miŋ ye a loŋ ko a diyaata ite daa ye, i ka sii ka i fo. A loŋ ko feŋ wo feŋ i ye a fo ɲiŋ diinoo kono, i be a bee sankayaa la laakira. Woto, i Imaamu Sha'bi a ye ɲiŋ fo le, إذا سئلت عما لا علم لك به فقل لا علم لي. A ko, niŋ i ye i ɲininkaa miŋ na, ite ye a loŋ ne ko londi te i bulu wo dulaa to, a fo m maŋ a loŋ ye de, wo le fesuyaata i diina, i te feŋ fo ɲiŋ diinoo kono, siniŋ saama i ye faniyaa fo wo muulu ye jaŋ, i bi taa i londi la, wolu le be i ɲaa la laakira, i ye taa i ɲininkaa la. I la a fo m maŋ a loŋ. Haa. Wo maloo domondiŋo duniyaa kono, wo le fesuyaata laakira i ye taa i londi duniyaa bee. I ye a loŋ niŋ i ko duniyaa ye, miŋ ye i ɲininkaa i ko a ye m maŋ a loŋ, i niŋ wo moo fula le mu. Bari laakira, niŋ i ko a ye ko i taata a jaabi alhaali la a maŋ ɲaŋ na jaabi la miŋ na, laakira i si a loŋ ko a maŋ ke muulu bee ɲaa la, wolu bee bi taa loo la le, i bee te lamoyi la. I ye miŋ fo nuŋ ɲiŋ diinoo kono tiɲaaroo to, a be ke la moolu ɲaa la laakira duniyaa kono minnu maŋ a kalamuta nuŋ. Wo le ye a tinna moolu si i keekuŋ baake. Imaamu Zahabi a ye ɲiŋ fo kitaaboo to i ka miŋ too la Tahdhibul Kamal, a ko, اتقوا الفاجر من العلماء. Lallume kuruŋolu, ali i keekuŋ i la. والجاهل من المتعبدين. Aniŋ jaahiloo miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ dundi moolu la ɲiŋ Ala batoo diinoo kono, a ye a kuŋo miniŋ miniŋ, a ye a faŋo dambiyandi lonnaalu la, a ye a tara ate maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ a bulata londoo nooma. فإنهما آفة كل مفتون. Wolu le tiɲaata ka tambi fitinandirilaalu muumee bee la. Woto ali maŋ tanka la a la. Woto miŋ mu yaamaroo ti, moolu si i wakiili londoo ɲiniŋ. Moo foloolu feŋ ne maŋ i ɲaabo niŋ a maŋ ke ɲiŋ londoo ti. Imaamu Ahmad bun Hanbal, a nene be siiriŋ ne. I dunta jaamoo kono, i ye misiroo daa yele doroŋ, moolu be ɲiŋ kacaali miŋ la, Imaamu Ahmad bun Hanbal sapita a la duwaa kaboo kaŋ aniŋ boroo ye ko fo a bi naa boyi la. I ko a ye, Imaamu, muŋ ne mu? A ko londoo be tiɲaa kaŋ, moolu be siiriŋ, i ko i be kacaa le la, kiilaa la hadiisoolu be laariŋ, lallume tambilaalu la kuma nafamaalu be laariŋ, wolu te safee la, nte si kacaa suwandi. Imaamu Ahmad bun Hanbal. Hadiisoo miŋ safee, a siyaata hadiisa 100,000 niŋ feŋ ti. Doolu ye a fo hadiisa 40,000 niŋ feŋ a siyaata ti, Imaamu Ahmad la kitaaboo, miŋ si a la Musnadoo ɲiŋ. Muŋ ne ye a tinna wo keta, i maŋ a ke kumfanunteyaa la. Bari i dunta londoolu nooma a felenti, i la jamaanoo WhatsApp te keeriŋ. Bari i too fele a duniyaa bee beŋ, parce que muŋ ne ke, i ye safeeroo le ke. Ite be diyaamoo la ɲiŋ WhatsAppoo miŋ faŋo to tenteŋ. Ite too maŋ futa hani janniŋ feŋ ka too fondu, hani Gambia too maŋ futa jee. Ite miŋ be ɲiŋ kumoolu fo la teŋ, ite too maŋ futa wo to. Aduŋ ite la jamaanoo, kibaaroolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko hani sini niŋ i ye i faŋo too janjandi, a si janjaŋ noo. Bari bii wolu too futata daamiŋ, ite too te futa noo la wo to. Wolu too ye duniyaa bee le beŋ, Imam Ahmad bun Hanbal. A ye too ye duniyaa bee le beŋ. Ite duŋ too te futa noo la. Muŋ ne ye a tinna a too futata wo dulaalu to? A ye safeeroo miŋ ke, aniŋ a ye karaŋo miŋ ke. Bari hani ite si loo jaŋ, ite si i faŋ too kankulaa ɲaa wo ɲaa, i too te duniyaa bee beŋ noo la WhatsApp to. Aduŋ bii la kibaaroo tariyaata nuŋ too kibaaroo le ti. Muŋ ne ye a tinna wo too futa? Londoo le ye i too futandi jee. Ite hani i si loo bii ka i faŋ too kankulaa, nte loŋ kaari, nte loŋ kaari. Jumaa le be ite too moyi la? I te i too moyi la, parce que i maŋ feŋ ke, i maŋ karaŋ. I siita suwo le kono doroŋ, i ka a fo ntelu faaɲolu mu karannaalu ti, n fanaŋ be karaŋ na le. Ite muŋ ne noo? Wo le ye a tinna n be diyaamoo dandi la jaŋ to. Nte niŋ ite bee, n si feeroo ke ŋa wakkili ŋa karaŋ. Ɲiŋ siyo wo maŋ taa moolu bo de. Ka a fo ko ite be sii la le doroŋ, meŋ wo meŋ diyaata i ye, ite be tara la wo le fo la. Maadaama moolu be i la kumoo moyi la, i ye miŋ fo faniyaalu to, tumoo doo i si naa muru i kaŋ. Wassalam, Ala baraka baake, inshallah.